Prologue au poème Les perdants magnifiques. À ceux et celles qui aujourd'hui luttent contre cette pandémie, les infirmiers, les aides-soignants, tous les médecins assistants. À tous les travailleurs sociaux qui compensent nos moindres défauts, tous les fervents éducateurs qui sauvent nos enfants du malheur. Ces magnifiques anonymes qui prennent en charge nos victimes, qui donnent leur vie pour réparer les maux de notre société. Je dédie ces quelques couplets et mes applaudissements secrets. Les perdants magnifiques. Ils n'ont jamais le meilleur score, ils restent souvent juste au bord, la fortune bien sûr leur échappe, et le blues parfois les rattrape. Ils laissent la victoire sur le fil, ou sont derniers sans équivoque, avec la manière et le style, et le résultat, ils s'en moquent. Ils confondent le sud et le nord, ils oublient le dernier effort, leur a-t-on jeté un sort, il leur manque juste un accord. Les perdants magnifiques. Ils ont l'âme d'un Poulidor qui finissait toujours deuxième, sur une bicyclette en or, au coude à coude avec lui-même, ou celle d'un Zorba le grec, dont le désastre est un poème, dont le destin est un échec, à pleine voix, riant quand même. C'est un Van Gogh qui trépasse, en se noyant dans la folie, dont les peintures le dépassent et proclameront son génie. Les perdants magnifiques. C'est celui qui a tout quitté pour une inspiration divine, les moines qui sont restés en sacrifice à Tibérine. Celui encore qui prend la place volontairement d'un condamné ou d'un otage que menace un terroriste illuminé. C'est celle partie s'occuper aux Indes des plus démunis. C'est encore ceux qui sont tombés sur les plages de Normandie. Les perdants magnifiques. C'est un chanteur qu'on assassine et qui militait pour la paix. Un président qu'on élimine dont la politique dérangeait. C'est un pompier des Twin Towers qui n'est jamais redescendu. Un capitaine pourtant sauveur de prisonniers disparus. C'est le signe des poètes maudits. Nerval pendu dans sa ruelle. Baudelaire vivant comme un proscrit. Rimbaud amputé à Marseille. Les perdants magnifiques. C'est Beethoven devenu sourd, Jimi Hendrix au paradis. Celui qui meurt par amour, Martin Luther King ou Gandhi. Ils tentent un peu trop le diable, ou bien lui sont favorables. Pour une cause, ils donnent leur vie. Parfois même, on les crucifie. Mais leurs défaites sont bien plus grandes que tant de victoires qu'on oublie. Ils portent l'injustice du monde, et leur faiblesse nous éblouit. Les perdants magnifiques. Ils ne battent pas des records, ils épousent le mauvais sort, mais dans le cœur du grand public, ils ont toujours la médaille d'or. Et à l'intérieur de chaque homme, la plus haute marche du podium. Les perdants magnifiques.